Хуссар Ирыстоны ӕнтыстджынӕй кусы хӕрзаудӕн фонд «Подари крылья». Йӕ бӕрны цы адӕм ис, уыдонӕн ахъаззаг ӕххуыс кӕны. Арӕх саразынц концерттӕ, хӕрзаудӕн изӕртӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм акцитӕ. Цы хца ӕрӕмбырд кӕнынц, уыдон бахардз кӕнынц фӕкӕсынцух адӕмыл. Ахӕм ӕххуысагур бинонтӕ та республикӕйы чысыл нӕй. Иу ахӕм акци саразын та снысан кодтой а дыууӕ бонмӕ. Хъуамӕ дзы баххуыс кӕной Бестауты Дживерсӕн. Йӕхӕдӕг архайы адӕмӕн се нӕниздзинад раздахыныл, фӕлӕ йын йӕхимӕ, хъыгагӕн, низ нынныхмӕ. Цӕмӕй сӕйы ӕрыгон лӕппу ӕмӕ йын куыд ис баххуыс кӕнӕн, уый ныртӕккӕ базондзыстут. Цхинвалы районӕй Дменисы хъӕуӕй рацӕугӕ лӕппу Бестауты Дживерсыл цӕуы 36 азы. Ӕрыгон лӕппуйы уӕззау низ йӕ дзӕмбытӕ ныссагъта. Сӕкӕрнизы фӕстиуӕгӕн ӕм равзӕрд ретинопатия, фӕхъыгдард сты йӕ цӕстытӕ. Зӕгъӕн ис ӕмӕ сӕ уынгӕ дӕр нал кӕны. Была сделана некорректная операция на глаза. Ме 36 азӕй мӕм сӕкӕрниз ис 30 азы. Афтӕ рауад, ӕмӕ мын 2013 азы 15 июлы Ростовы мӕ цӕстытыл бынтон раст операци не скодтой. Уый фӕстӕ мӕ цӕстӕй нал ракастӕн. Зӕгъӕм, ныртӕккӕ уынын ӕрмӕстдӕр гӕзӕмӕ рухс. Ӕххуысӕй мын зӕрдӕ бавӕрдтой израилаг горӕт Хайфӕйы. Операци кӕнын хъӕуы ӕвӕстиатӕй. Ӕмӕ бӕргӕ ӕнгуылдзы къӕрццӕй лӕппу Израилы куы балӕууид, фӕлӕ операцийы аргъ у 5 милуан сомы. Дживерсы бинонтӕн се рдӕг йеддӕмӕ ӕрӕмбырд кӕнын нӕ бантыст. Иннӕмӕй райдианмӕ хъуамӕ ӕхцайы бӕрц ӕнӕхъӕнӕй ссарой. Операция стоит Доллартӕй нымайгӕ, операцийы аргъ у 110 000. 5000 доллары мӕм ис. Кусгӕ бӕргӕ кӕнын, архайын ӕхца ӕрӕмбырд кӕныныл, фӕлӕ мӕ хъарутӕ уыйас не сты. Операци кӕнынц ног фӕткмӕ гӕсгӕ. Ӕрхъуыды йӕ кодта америкайнаг ахуыргонд Шейла Ниренберг. Йӕ руаджы адӕймаг йӕ цӕстӕй ногӕй ракӕс, раст мӕнӕ йӕ райгуырӕнӕй куыд уыдта, афтӕ. Бӕргӕ уыцы амонд мӕн дӕр куы фӕуид. Лӕппуйы бинонтӕ ӕххуысмӕ бахатыдысты хӕрзаудӕн фонд «Подари крылья»-мӕ. Цӕмӕй йын баххуыс кӕной, уый тыххӕй сараздзысты дыууӕ акцийы. Сӕ иу дугъы уайынӕй, иннӕ та концерт. Уыдзысты дыууын фарӕстӕм июны ӕмӕ ӕртыккӕгӕм июлы. Мы в поддержку Дживерсу. Дугъ сараздзыстӕм Пионерты парчы. Кӕй фӕнды, уыдонӕй алкӕмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм райсомы 9 сахатмӕ. Уӕдӕ концерт дӕр уыдзӕн тынг егъау. Архайдзысты дзы Архайдзысты дзы Цӕгат ӕмӕ Хуссар Иры зындгонддӕр артисттӕ. Фӕстаг капеччы онг дзы цы рӕмбырд кӕнӕм ацы дыууӕ мадзалӕй, уыдон иууылдӕр ратдзыстӕм Бестауты Дживерсы бинонтӕм. Сфӕлдыстадон мадзал сараздзысты киноконцертон зал «Чермен-ы». Кӕй дзы архайдзысты, уый тыххӕй уал йӕ амидингӕнджытӕн фехъусын кодтой рог атлетикӕйы бынӕттон спортивон скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕ ӕмӕ информацион агентад «Спутник» Хуссар Ирыстоны кусджытӕ дӕр. Хъулаты Юрий ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.